Eweleke, my country people o, it is not a small something o. Hey, back to sender, is that you? The way wey God take give them back to, they were celebrating yesterday. Eweleke, my people, this life, be careful of who you are listening to, especially on this social media space. Be careful who you listen to. I know why I dey tell una this thing. Una see Yul Edochie and Judy Austin. Remember, I came out and I told you guys, I said Judy Austin is in the village. And guess what? That Judy Austin native doctor, because me, I no dey call that one pastor or prophet. That one a native doctor. Na him Judy Austin go meet, make e talk to am about, tell am about say they wan dey get endorsement like that. Una remember, I tell una about the matter yesterday, abi a day before yesterday. Yes, I told you guys. Judy Austin come go there, go tell the man say they no dey get endorsement, nobody dey give them anything. Say they don come back to the village now. Him, she don come back to village. She need help. Make the man help am do some kind things. The man come tell am say make e go bring so so amount come. Judy Austin was not having it there. Now when Judy Austin dey come outside, now some people come see Judy Austin. Come go meet the native doctor, because that one, I can never call the man prophet, all right? You can call him prophet, but for me, that man is a native doctor. So, come go ask the prophet, say, "Ah, ah, na you Judy Austin dey come dey see for here?" The person come tell am say, "I hope say no be you go lie say make Edochie do something to her pikin." Say we wan kpai Juju Ekwensu, the husband, snatchy, snatchy. Now he come go meet the pikin. Prophet come quiet. So those Umuada women, the girl come go tell the mother. The mother come go gather up with some Umuada. They come say, if they see Judy Austin again for that very community, they were setting, they come dey wait for Judy Austin. Come be like say the native doctor don already know, because that is not a prophet. So if I dey call am native doctor, you can call him prophet, but for me, he's a native doctor. He come know say Judy Austin, if he come again, kasala go burst. Make una sit down, make una hear matter. He come know say Judy Austin come again, say kasala go burst, because that girl, he know say that one no like Judy Austin. Because he ask the girl question. That one come tell am say, "Ah, this woman no be better person now. Wetin you dey do for the woman?" The man be don dey talk about May Edochie bad. I say, "No, stop am o. May na very nice person o. Don't talk about her like that." Na there the man for come cold. Because this very man, he dey hide the face dey go. He no want make anybody know who he really be to Judy Austin. So, as a matter of fact, they say they come organize. The women, they come call on the other ones. They come talk about am. You understand now? So, they come say they no go allow am happen. They no go allow Judy Austin come to their community again because of the type of thing wey Judy Austin and Yul dey demonstrate for the media. May no be say na these people that they go dey send innocent woman pikin dey go underground, come dey use this prophet. Judy Austin no come come there again. They don already first go report the man to the Igwe of the community. According to wetin I hear o, so that one come tell them say anytime he no go meet the man now because they no see anything for the man hand. So anytime wey Judy Austin take come, una can go there, una go check, make una bring am. Make una take know say these people, they dey watch social media well well. Judy Austin did not go to that man. Nobody know how they come take do am. We no know say na target they dey target AY. Because you see AY, he and his wife, since when they begin dey support May, na him Judy Austin and Yul, they no let those people drink water drop cup. Before you know, Judy Austin don already go make sure say the woman house, their house, as they go Canada, na there they call them say make them come o, say something just happen for their house. The house burn, e no remain. Nothing remain for that house. A lot of people talk am say that burn of that house, it is not ordinary, and it is true. It is not ordinary. AY come, he dey give God praise, no talk about the house matter again. He lost so many billions in that house and valuable things. But thank God say their legal documents was with them, so they no lose that one. Judy Austin, na him go to that man, tell the man say make the man do something. Anybody wey dey support May, make e cause wahala for their life. You see wetin Judy Austin dey do? So that man now come dey do am, dey post, go dey give Judy Austin. The man come dey do this thing as in the otumokpo, because you cannot tell me say pastor go go do something, dey give woman, make go dey do incantation for middle of the night. That is not how pastors dey operate. They say na so Judy Austin come carry that thing. As the man carry am come give am, Judy Austin go spray am, go go stand for middle of the night. Everything don finally turn back. Before I go continue with this gist, make I welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una. If una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey help me dey subscribe, like, share, turn on notification so that una go dey notified anytime wey I take drop ogbonge gist like this. Na una go first grab am. And I want to say a very big thank you to all my subscribers. To my returning subscribers, I appreciate una so much. To my members, may God bless and replenish your pockets. My people, my people. No be small thing o. So, Judy Austin do am the first day. He come out, he go stand for the junction where they tell am say make he stand. Judy Austin come forget say the Umojis, so many of them are not happy that they are being mentioned on the media. Umoji, Umoji, people, they do bad. They no want am. They no want am. Na him make am o, wey be say they dey monitor am. They know say Judy Austin na ekwensu. Na so, my people o, they come dey wait. They come dey wait. First time Judy Austin go do am, na him mama follow am go do am. Nobody know, nothing happen. They no see am. The second time, na him they say see am so. This one wey just happen last night so. They say the moment wey they just see say AY matter come media, na him they come dey monitor Judy Austin. Come see am with him mama dey go for night. Then they go stop them, say, "Where una dey go?" Say they dey go somewhere, una dey go somewhere, una wear cloth like this. Na Judy Austin go wear red cloth, tie am for her waist, tie am from her shoulder go up. Why? Where una dey go? Come dey search them, come see wetin Judy Austin carry. And say Judy Austin come talk am say the thing wey him carry, he wan just throw am because a lot of people no like her. Na him make her dey pray for herself. Na prayers, na him wan pray for herself. He no get any business with anybody. He no dey do am to take destroy anybody. Na for herself. Na the women wey come stand there, tell am say, "Give us the vigilante wey they come." They collect the something for Judy Austin and they put fire, they burn am. Why Judy Austin be dey celebrate o? We don go dey happy. Make e go do the second one. You know say once they don dey do bad thing, they'll say make they quickly go do the second one. Make it for quickly, make it for strong well well. This is how they put fire in these people's house. They do am spiritually, burn these people house to ashes. Now you just see say the man just write come out, the woman write come out. Yul Edochie don begin dey hail it. They say na Judy Austin, na him don turn the platform to become her own anyways. Anything wey Judy Austin see, she go write am for platform, for Yul Edochie platform. People go say na you write am. They say na lie, say na Judy Austin dey write am. For me, whether na Judy Austin o, as far as say na Yul, na him allow am write am. Na Yul, na him people go talk say na him write am. No be small thing o. They carry that thing, they come throw away am. Come dey drag them, the vigilante come say no, make they leave them. As far as they don collect this thing for their hand, they don already carry am. Make Judy Austin mama, make they turn back, make they go now. See wetin Judy Austin come even come do for this community. Shebi they don first tell them say make they comot for this community. Na mama Judy Austin come tell am say they don go talk to the Igwe, and Igwe also don let go. Na say person wey they drive for community, how would they bring them back? Is it that they get otumokpo wey they use for their mouth, wey they make the Igwe take them back? Because I don't really understand. So na wetin dey happen o? Before you know, my people, Yul Edochie and Judy Austin no know say everything dey okay. To the extent, before that thing even happen that middle of the night, Judy Austin and Yul, they don go dey call people to dey ask them say, wetin happen between AY and him wife? Na there na they come tell Yul say nothing happen o. Say they wan act movies. Say that three men movie wey dem don wan act, they want to call the attention of online in-laws so that make the movie for sell well well. So all the charm wey dem be dey do, e backfire. Dem go hear wetin dem no suppose to hear. You don already come media, come dey jubilate before, dey celebrate. Say something don happen because that person wey dey support May, na im dem dey target now. Anybody wey dey for May Edochie side, na im Yul and Judy Austin say they want to dey drag now. No be say they go come drag you physically o, spiritually. And when e go come dey manifest, they go come begin dey celebrate. Dey happy say e happen. But God will continue to dey expose them. Chai! I fear no fear these people. Yul Edochie na confirm principalities and powers. God forbid. Like and share Patience Blogs. Bye bye.